haino hai nokuni hamsuk bishitam umorni bwsanai khiboi alka chalabai khari thangka tabuni jorao sikla siklino karai kaijak buri iba kaijak chalarosi bisribak bukhawa hor sungjamani upla kaplai anglaijak abo haino tipra bishikatar tiring naya thangtanio hejamra amchani bukhuk musami deborma hejamara amchayan hamjuk phaimani phiaba tiring naya thangtaniwo ashuni jorao alka chalabai khari thangka bwsa bishitam umoni khibioi koktuman bisdei sawi manjaka bwsai nawa korei bihiktei bwsano charan bagui phatar hasteo samung khlaya thangjak 4 mas ongui tongkha nogo phaya haipano mas brum brum no rang puisa bebang salgoi tongo bihikno haipano bihikni bukhawo hor chungui tongmono sawi manliya bwsai abun bagino alka chalabai khari thanga nangkhana norok tabuk khrainadi bukra juni khuktui bahai khlai khari thanga bukhuk musami deborma ani bahamje tiring nanya hini sungmai baksa bo thangya ga sungmai baksa thangya boibai thangka hingkai olo hingkai bin dai nu tugui o buma bai nu tugui rina hin thama bo maya guro goi maya mamang hingkai olo khai pw bu para jidaro nogo phaipuru ani bahamje taisa busano talangai thango hingkai talangai thangka hingkai ang taisa nu tugui thangka bong than to rang korei sak manera paisa na bo hingkai ulo khang nongkhor purga ani get jidalo malai ka busabai bamjak hingkai nong nasu phun khaimani nok tangai phun yachagya asungko boye mang kok sajak biji mamang man himase tamne bijing nani ko naje hine ana phun phunu goriwo hingkai hingko khaje ko naje hingkai ulo khai ang ano hindi kolai hine ya pharoi ang manerok masaya hine ang taisa sati songna hine phunu gunya hin talangka hingkai sati sobai yakoi naibe khai nogo phaikai hingkai buapurun asuk tak dati da thanani tangkai tangba tangkai tongna sati sangmas naibe khai hingkai buano rok thari phayo hingkai lama khai buan phun na hare samno phun khai abo khang saimiya hingkai ulo khai ang ana phun di rika hingkai nogo phai bin busano bo ang jotona khai bera woite bin sana mane rong thamuk tongsini hingkai o chini doglam jidal tangmani bo biang mo thangka hingkai apurka ni mana nu hunde o mama henu mani bokun oibo hinla kisu buliya hingkai ani busa jongna sungka bono phun khai an busa jongna hingkai bo yangse chelamasa phun tui haye karon pijidalo phun mayang tongma nung doti khachigi phaidi phun si ro hajage bo hingkai ang khachig langkha dawai saisungna thangka hingkai ang thanga karon pis doga khologoi thangpro hingkai o chela o ani bahamno phun yapore rika mani buslani phun nini yago bolte ka mo phun mana nangbo tam collection tonga nung ani buslani phun nung yasangna dorga sege chalangna ni dorga hine ang apro hinka hingkai apro phun di hoka hingkai apro kan bahamjono sawang ang nong tus telang yang kamsul kumdo khikika nong ang tus telang mas an kun dos korei o jaga ang tam dos tong bai hine an boano loge rok thar phakya tukha hingkai olakan thuka hingkai thui sarapsani pore hingkai boto thuyan tong nang saimiya thuya tong thoya tong gan gana bera woi boloka chalabe khar thangka ngang abo saimale tiring ni dino 21 tarik ang hingkai ang borok thangka saimiya ta hingkai phone khaina mane switch off mamang hingkai lakai bini babu songne ora ang khobori haikya bait bai thangai hingkai bini para hingkai kata sora bufani mung poti mohon busai hingkai bare samung tangna thangu nogo gisiro nukhung rok choliani bagino bono maso 10,000 rok 6,000 rok rang hoi tongo tese bono phone bo pairi jang 9,000 damni kaijak mani koi bosor okna kaijang mani hingkai 3 bosor ongkhana busa bason kabui tongo hor hingkai nutung goi ka bosa khoroksa tongna jotoi busa khoroksa koi mas hingkai bo hingkai 3 bosor ongkha hingkai amone pore hingkai bo chelabai thangsu kata ta khai khanamani hingkai bini bufasongno ang sahore tini 26 tarik bufasongno phone khai samani bufasongno sawo ang kaham tong anor phone ta khaji bare ano phone khai hingkai nor bed ungo nor tamung naji ni sawo bini bufasongno pojonto kharma to 21 tarik kharmani na 21 tarik horok kharmani tini 26 tarik ngkha obo ke mane borok bo jaga tong oborok kuno nor contact khai jana ke call lok khai bong na angni borong no sung sahre rimani borok khai sawo mongya ambasa digi won tong na hin sawo borok jaga tikna saimeya
tobo ambasa mongya digin ungna hini sata Kenor kamu na yo. ingka ang nayo ani busala phone pairi wise nije ni baino takang amte hinjago phone no gwana ki film mari phainai ingka busano bo boma naikol nai bo je kagesa bo sarnar bo salogoi matong nai phai or ma malai phainai sengbai seng bono bo boya to gya or phai ma malai phainai angbai sini mo hinga hejamara dongor sidai mohanpur thana mane atini sini kai sidai mohanpur thana kalaita hejamara dongor bong kai rang taisa kata sora bufan mong kai pati mohan busa to bono nutugo kamang no musuk din ungoi tongkha ngai busai bo saibo malia nang malia beren tifek khayungoi kok khuk saimiya tesi bono miya to 25 tarik miya ta sa busai nya phone kaima busai kok saimiya bosawo bo boyano da samno bo bin busai nga phone ya pare ri mani nga bose bo saime nang mai nga asuk si tong thok jago ang bono jakene maka jakene bothanai nga ang bono wa thari bo sai khinai bo ngko bo buti sela atreng kurei ngosi bigra ngosi borok bare ro ma thangro kini sapo to bo ang hai ang muti malaka an kapal boita malachun busa 3 bosor siku bahaka busana mo musung maya nangoi bo thamaka busain to nangya nangya tong to busan to bonang na nangule bo busan helai o sela da bini bisi torka o busana bo butika kibi kalangi thangman para nge hejamara dongor bini busani bumung ngai penkis debroma bihing mung kai mosomi ngai busa asu chikono se bo yakari khari thangu kaijang mani bo borok 3.5 bosor ongkhna